Là, c'est du miel. Bonjour la famille, j'espère que vous allez super bien. Alors, dans cette nouvelle vidéo, je vais vous montrer un peu mon astuce de grand-mère pour pouvoir surmonter la toux, voilà, la grippe. Là, vous allez sans doute remarquer que beaucoup d'enfants actuellement dehors ont vraiment la toux, tous vraiment beaucoup. La grippe, le rhume est vraiment énorme dehors. Donc, à force de leur donner les médicaments de la pharmacie, on finit par habituer leur organisme déjà aux médicaments. Et puis, lorsque la vraie maladie sera même là, le médicament n'aura même plus sa place. Ça n'aura plus... ça ne va plus jouer son rôle normalement parce que l'organisme a déjà résisté, est déjà tellement habitué aux médicaments au point où ça ne joue plus aucun rôle. Donc nous n'allons pas oublier nos astuces de grand-mère, ce que nos mamans faisaient avant pour nous soulager de certaines maladies. Donc ici à la maison, il y a ma première fille de 12 ans qui souffre énormément de la toux. Mais j'ai dit, pourquoi pas, j'ai tellement acheté les médicaments en pharmacie tout simplement parce que j'étais un peu embrouillée. Je n'ai pas pensé à temps, vous voyez un peu. Donc aujourd'hui, j'ai décidé de lui concocter une petite tisane qui va la remonter en quelques jours. Alors, likez surtout la vidéo. Si c'est votre première fois, abonnez-vous et surtout regardez un peu ce que nous allons faire très rapidement. C'est très important pour nous tout petits à la maison. Ok, voilà. Donc pour la réalisation de cette tisane contre la toux, on aura besoin donc du gingembre. Voilà, vous allez voir. Voilà mon gingembre, le gingembre qui fait vraiment, on peut dire quoi, le gingembre qui est énormément cher sur le marché présentement. Voilà, on aura besoin de 3 branches de gingembre comme ceci. Voilà, les quantités dépendent de vous, pas besoin de me demander. Nous aurons également besoin du curcuma, voilà, du curcuma que voici, ok. Voilà, vous pouvez également utiliser le curcuma sec. Bon, ça dépend de ce que vous allez trouver facilement. Mais je vous conseille vivement le curcuma frais. Ok, nous allons également avoir besoin de l'ail. Voilà, cette taille-ci, le rouge. Donc, lorsque vous arrivez sur le marché, précisez qu'on vous donne l'ail. On vous donne l'ail rouge. Donc, sur les pots, vous allez remarquer que c'est violet ou encore l'ail du village. Donc, ce ne sont pas les grosses gousses d'ail là. Vous exigez qu'on vous donne cette qualité. D'accord? Sans plus tarder, nous aurons également besoin des citrons. Voilà, des citrons. Si possible, des citrons verts. Voilà ce que j'ai pu trouver. Puisque vraiment, je suis allée là. Il y a eu tellement de pluie au point où je suis rentrée vraiment dans la rue. D'accord? On aura également besoin d'un oignon. Voilà, l'oignon. Ok, vous pouvez également utiliser le blanc comme ceci, le tout blanc. Regardez, voilà, voilà, c'est quelque chose comme ça. J'espère que c'est pas touché là à l'intérieur, comme je vois la moisissure au-dessus là. D'accord, c'est pas grave. On aura également besoin du miel. Voilà, on aura besoin du miel. D'accord. Donc, likez surtout la vidéo, commentez également et partagez. Nous allons très rapidement concocter cette tisane là. Donc je vous conseille vraiment de ne plus fragiliser l'organisme de notre petit en les achetant trop de médicaments en pharmacie. Pour finir, trop de médicaments, ça détruit l'organisme de nos enfants. Ça permet plutôt à l'organisme de l'enfant de résister face à un traitement. Donc apprenez déjà à habituer vos enfants au traitement de grand-mère, aux astuces de grand-mère. Ok. Voilà, lorsque vous regardez comme ceci, vous n'avez pas besoin d'éplucher votre gingembre. Il suffit juste de laver. Donc nous allons utiliser le gingembre entier avec les peaux et tout. Voilà, vous allez vous remarquer que j'ai vraiment lavé mon gingembre le mieux que je peux. Ok, j'ai vraiment lavé le mieux que je peux. Ok.
s'il vous plaît, lavez vraiment à très grande eau et surtout rincez également bien. Voilà. Et ici, concernant l'ail, je ne vais non plus éplucher. Je vais juste enlever autant pour moi ces peaux du dessus. Je suppose que ces peaux, c'est celles qu'on touche au marché et que c'est vraiment très sale. Donc, je vais tout simplement enlever la toute première peau du dessus et laver tout simplement. D'accord. À ce niveau, lorsque vous avez déjà apprêté vos ingrédients, comme voici les miens, vous pouvez tout simplement, vous pouvez utiliser soit une pierre à écraser comme celle-ci, voilà. Vous pouvez également utiliser un moulinex ou encore vous pouvez utiliser un mortier pour piler. Mais moi là, vraiment, je ne veux pas, je veux gagner un temps. Donc je vais juste casser un peu, cougner un peu et puis je vais écraser dans mon moulinex très rapidement. Mes différents ingrédients déjà prêts à être moulus. Je vais donc ajouter un peu d'eau à l'intérieur. Voilà, surtout ne pas exagérer la quantité d'eau pour avoir une tisane efficace, assez efficace. On va laisser bouillir quelques minutes avant d'y ajouter le reste des ingrédients. Je vais laisser. Ok, voilà donc notre tisane déjà presque. À ce moment, vous pouvez déjà ajouter le citron à l'intérieur. Ajouter le jus, y compris le zestre également. Ok, après avoir ajouté le citron, je vais tout simplement éteindre le feu et je vais laisser quelque part refroidir.
Voilà, je ne vais pas laisser refroidir en tant que tel. Donc, je vais laisser un peu la vapeur s'échapper, tout simplement. Ok, la famille ici, vous allez sans doute remarquer que là, ça a un peu refroidi. Bon, je vais préciser ici que c'est une tisane qui se boit à chaud. Voilà, ça se boit à chaud. Je vais donc tamiser une quantité. Et puis... Là, c'est du miel. Nous allons tout simplement ajouter à l'intérieur. Pour la conservation, vous allez conserver tout simplement dans une casserole comme ceci. Vous placez juste votre couvercle au-dessus et puis vous déposez quelque part. Vous allez chauffer chaque fois. Donc si vous voulez boire matin, midi, soir, vous allez boire à chaud. Ou à défaut, vous avez un thermos, vous tamisez tout simplement, vous mettez à l'intérieur et vous buvez à chaud. Voilà, donc vous allez boire ça à chaud. Si c'est pour votre enfant, comme par exemple la mienne, vous allez t'aider chaque fois qu'elle va boire, lui donner demi-verre. Voilà, demi-verre matin, midi, soir. Donc si vous avez un petit thermos, vous pouvez mettre un peu à l'intérieur et puis elle va boire à l'école à midi. Donc si vous avez aimé la vidéo, je vous invite de liker, de commenter, de partager également pour ne pas manquer les prochaines recettes prochainement. Passez surtout une bonne journée, une bonne fin de soirée, selon l'heure à laquelle vous me recevez chez vous. Bisous.